Филологическай билим дуоктара, СССР Сибиирдээҕи салаатын бочуоттаах бэтэрээнэ Николай Васильевич Емельянов төрөөбүтэ 100 сааһыгар аналлаах Ньурба улууһун олоҥхото уонна олоҥхоһуттара уруккута, билиҥҥитэ уонна кэлэр кэскилэ өрөспүүбүлүкэтээҕи научнай-практическай кэмпириэнсийэ үөрүүлээхтик аһыллар күнэ үүннэ. Ньурба улууһун култуураҕа департамена гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар проблемаларын үөрэтии института уонна Арктикатааҕы государственнай култуура уонна искусство института биир сүдү үлэбит НПК буолла. Саха баһылыгын дьаһалынан хамыыһыйа бигэргэнэн тобу тэрээһиннэр саҕаланнылар. Ол курдук Ксенофонт Уткин аатынан Ньурбатааҕы доҕордоһуу музейыгар бээһэ Николай Васильевич олоҕор аналлаах экспонаттар аһылыннылар. Уонна тыһыл устата хас биирдии школаҕа тематическай кылаас чаастар, тэрээһиннэр буолуохтара. Онно хаһыаттарга, телевидениеҕа график быһыытынан материаллар тахха туруохтара. Уонна то быйылгы ыһыахпытын эмиэ бу үс киһибитигэр анаатыбыт. Онон бу Николай Васильевич Емельянов чиэһигэр оһуохай конкурса буолуо. Оннотон биир улахан тэрээһиммитин ахсынньы эһиттинньи онус күнүгэр олоҥхоһуттар күрэхтэрин ыытаары сылдьабыт бу Ньурба оройуонугар олоҥхо киэһэтин Сөппүтүн курдук биһиги быйыл Николай Васильевич Емельянов тоҕо 100 сааһыгар анаан холобура улууска тумус туттар киһибит буолар. Биллэн турар, кини аатын үрдүктүк ааттаан, былаах оҥостон, төрүт культурабыт, фольклорбут Ньурбаҕа инники сайдар кэскиллэрин уһансабыт. Биһи кинини олоҥхо бэйэтэ чинчийбит олоҥхотун бухатыырын тэҥэ тутабыт. Кини үрдээх уустук кэмнэргэ, хороҕор өссө олоҥхо утары охсор илиибин уунабын дии сылдьар кэмнэригэр бу саха фольклорун чинчийэн, олоҥхотун чинчийэн, билигин олоҥхо оттон туох дииллэр диэн саха сирэ баайынан сир сиртэн хостонор баайынан экономиката хайдар диэн. Мин ханыахпар бу олоҥхо билигин интеллектуальнай баай буолла уонна кэлэр кэскилгэ биһиги бу олоҥхоттон бу интеллектуальнай баайбытынан экономикабытын хайыннарарга биир сүнньүн тутар буолуохтаах, кэскилбит буолуохтаах. Ньурба улууһун дьоно бу сыл чулуу биир дойдулаахытыгар Николай Васильевич Емельяновка анаан олус элбэх тэрээһини былааннаабыккыт. Биһиэхэ барыбытыгар, атын улуустарга үтүө холобур буолар. Ити тэрээһиннэргэ барытыгар сахалыы саҥа сатарыа, ырыа-тойук, олоҥхо, оһуохай этиллиэҕэ, элбэх киһи, оҕо, ыччат ити тэрээһиҥҥэ кыттан, бэйэтин дойдутунан, Ньурбатынан, Ньурбатын чулуу дьонунан киэн туттар туттарга үөрэниэ, элбэҕи билиэ-көрүө. Мин бүгүн ити Сергей Ивановичка уонна Артур Яновичка этии киллэриэхпин баҕарабын Ньурба дьонугар, эһиэхэ, общественноска барыгытыгар. Биир улахан тэрээһиммит быйыл биһиэхэ ыытыллар Өлүөхүмэҕэ Олоҥхо ыһыаҕа. Манна кэлэн эһиги Ньурба дьоно бэйэҕит чулуу киһигитин, учуонайгытын Николай Васильевич Емельяновы сырдатар, кини туһунан кини үлэтин кэпсиир туох эмэ эмиэ тэрээһин ыытаҥҥыт, ону тугунан эбэтэ кыттыһаргыт эбитэ буоллар, ити кини аатын дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэргит эбитэ буоллар олус үчүгэй буолуо этэ. Бу Өлүөхүмэҕэ ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕа Өлүөхүмэлэр эрэ тэрээһиннэрэ буолбатах. Бу барыбыт тэрээһиммит тиийэн бары кининэ тэрийээччи буоламмыт бу ыһыахпыт олоҥхону фольклору үрдүктүк, үрдүк таһымҥа таһаарар, дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэр, статуһун үрдэтэр тэрээһиҥҥэ бары кыттааччы, тэрийээччи курдук сылдьыахтаахпыт. Онон улуустар эмиэ итиннэ тиийэннэр бу бэйэлэрин олоҥхоһуттарын, бэйэлэрин олоҥхоҕо үлэлээбит дьоннорун итиннэ эмиэ дорҕоонноохтук ааттаан дьон.